Croesato ni yng nghanolfan sgio Llandudno ar gyfer cystadleuaeth arbennig iawn. 700 metr o gystadlu cyffroes gyda chyflymdra o hyd at 8 metr yr eiliad. Cystadleuaeth cymysg eleni a dyma nhw'r cystadleuwyr yn paratoi at y ras fawr. A'n cystadleuaid cynta ni. Gweno Haf Hughes o Sir Fôn, Taldra 1.62 m, ond beth sydd yn unigryw am Gweno ydy lefel y decibels ymhell dros 100. Beth bynnag, dyma hi trwy tro tudno ac yn gwneud yn dda iawn. Techneg arbennig iawn gan Gweno, sef cadwycheg led y pen yn ar agor, digon o wynt i mewn i'r ysgyfaint, ond o bosib wrth gwrs yn ei arafu hi lawr. Ond does un dwywaith. Mae'r lefel y decibels yn uchel iawn. Yma hi yn dod at y tro ola, sef y gogar cinc, ac mae hi'n falch iawn o fe wedi llwyddo i gyrraedd diwedd y ras. Efa naf. Dyma ni, ta, fel y gwelwch chi y dechneg na o gadw'r ceg ar agor, a dyna hi trwy'r tro cynta, sef y tro tudno. Cadw yn isel, dwi ddim yn meddwl bod hynna'n mynd i helpu chyflymdra hi. Dyma hi trwy wedyn y milltir mostyn, neu medrau mostyn yn yr achos yma. Reit, yr amser. 46. Wy eiliad. Mae ni'n cystadleuaeth nesaf ni, felly. Tudyn Evans, Olan Ystumdwy, Taldra. 1.82 m. Mae'n anglygu felly bydd yn drymach ac felly o bosib yn gynt. Dim sŵn gan Tudur, canolbwyntio llwyr yn fan hyn ac yn cadw yn isel yn y corneli yma yna. Yna fath o bosib yn mynd i roi chydig bach mwy o gyflymdra iddo fo, sef fo'n mynd chydig bach yn gynt. A dyma fo'n dod at yr gornel ola, y gogard cinc, ac yn dal i ganolbwyntio. Dyma ni, dych chi'n gweld bod o chydig bach yn uwch na Gwenon fanna. Yna yn mynd i wneud o fod chydig yn gynt. Ond canolbwyntio mawr yma yna gan Tudur. Gadewch i ni felly gweld beth mae'r cloc yn ei ddweud ar ôl iddo fo gyrraedd y gwylod. Amser cyffroes iawn i Tudur fan hyn. Aros i gael gweld ac yn wir 39 eiliad. Ia, Gweno ddim yn hapus. Tudur o leia 5 eiliad yn gynt. Dwi'n hapus am y peth. Mae digigio'n y gwbeth. Dwi'n deg. Fi oedd fod i ennill. Dwi'n hapus. Cwer iawn. Fi ar ben yn igon, mae hyn yn yr pethau gorau sy'n i oed wedi digwydd fi. Mwah! Fi'n cyson tabwca'n gorau yn y byd.